Ae o le malie ia. O le malie, e sau uma nei mea le ia te ua. E moomia foi le well educated, e sao lava le upu a le tusi, tulou. E i le fai atu o le faataua, e moomia le malamalama foi o tatou i o matou faiva faafaasalalau. Leaga o le mea malie lava lea lea e tupu. E faigofie ona outou pepese o le media, o le pou lona fa lea o faigamalo, right? Ae a tatou tautatala atu e faaali mea ia, fai mai e karoka tatou. Ae a palau vale loa au. Vaeatu la, manatua, lea ua tatou talanoa nei i pou tutoa nei. O le media e fa ai. Ae a fai atu a matou tala ma matou tuualalo ma matou faitioga ma criticism, ae fai mai, kaloka, kaloka, fia pupu. Ae a tuufau upu a le Palemene ma mea la i ai, ia o fea la o i ai i ngā mea? O kako kapisa la e kaloka, o kako kapisa e, ua silasila mai le taua le vai. O le o faipule o le abuse lava o le latou privilege lea e fai i totonu o le Palemene. Ma o mea o mea e fai na latou fai i totonu o le Palemene e le faasalaina ai. Sole, lea te e le kaka'a i fafo latou fa latou mea na e fai i fafo. Which e faigofie ona sue e le tagata ma ave i se se tagi tagata. Leaga la ua i fafo mai o le Palemene. E solomua foi la ia latou le tulaga lea o le open up i le ituaiga mea e ono aafia ai latou i le Tulafono. E taua la, so o le uiga la o le faamatalaga mo le silafia e le toatele, o le ala lena na ala ai ona ou manatu loa, faauluulu tagi e tusa ai o le vaega lea. Ia, taoto atu. E le vaoia foi outou ia, tatou ia lea na aafia ma tulaga faapena. E na ia te oe lava le loto fuatia ifo ma tulaga, ioe, i vaega o le ua iloa ai ua matua satia tulaga o le. Ia, ae a faapea e E i ai a e i ai newspaper ma le au media na sa fesili i le i le Sui Komesina o le Aufaigaluega o Samoa po o ai lea e tagi e le i faailoaina e le Sui Komesina. Ae o le taeao na fai atu ai lau tala, o la foi e i ai le isi tagi la e taatia. Ia, o lea ke refer ia oe, ou te musu e tau oe se i se i e saunoa lava oe ia i lau tagi. Ae a i ai se vaega ou te fautua atu ai ma ou toe tuualalo atu ai, oe lea e te sauni e te fai tala faatupu, a, ma e tau faaleaga, a e iloa e le mo'i, kuu. Ia aoga le tauavameaina o le case lea, se i ave ai isi vaega sia, ona o la upu. O le gagana lava lea ua fai aso uma. Le agaga, le, le, e moni lava pe ana tasi na fai. A o aga o le Tulafono la e taoto mai ai, when you repeatedly ua fai ma au masani. Ua fai ma amio. Fai ma au amio, lou lalau, lou lalau, lou lalau, ua pei ai lava o se vaega o lau gagana. Ia ua tatau la ona e sau e aumai au faamaoniaga. Ua tatau la ona e tulai tapena lelei mai. Pei ona ou fai atu, o le lesona lea e avatu foi mo oe lea e te faitala fasioti tagata, e te faitala faatupu, e te tau fa, e te le mafaia loa mea la e fai e le isi. Aua o le isi lena e faapena. E te vaai atu loa ua successful le isi tagata, e te le mafai ona e faia mea ua oo i ai lona faamanuiaga a le Atua. E nofo loa fatu se tala. Ioe. E nofo loa fatu se tala, e fatu ina ia matua faatiga ae leai, a ou te ofo le upu lea ou te fai atu. Ou te ofo, ou te ofo i le mafai na e moe saoloko ma e ai saoloko. Ou te ofo foi pe a mafai na e alu e ke tausami se faamanatuga pe a faapea e ke lotu. A, a o lea o oe na faatupuina le tala lenei ma mea uma lava, lea la ua gagana uma ai le lalolagi ma le toatele o tagata taufaaleaga. So o le, o le, o le tulaga lena lelei, lea tatou te le, le season o le sailiga o le amiotonu. So o tatou lena a le atu. Na tonu lava. Sa ou aka foi vaai atu i le taeao na muamua mai le Observer faapea mai sa ina ua uma ona loka ia ia Saia, taofia ia Saia mai le malae vaalele, ona alu atu lava laia lea o le o lona toalua i le Ofisa o Leoleo e avatu ia ma tau atu o lea ua alu atu. Ae i nai itula, nai itula ua tea, ia ae avatu sau le tala a le Talamua mai ia Lagi Keresoma. Na o leoleo pue mai o lona fale i Vaitele. Ia, okay, o wala taimi ke le po fe o kala ia e sao. Ai o ke whakokoinga ia le talamua. Ona nei masinga so le ua ova le tele o kala le fekaui ma kala pepelo a le Observer. O koe ngā kala le mawhenga whakunga. Wala ngā i whaamaogiga. E i whaamaogiga o lau kala le whai aku. E le o se kala foi le o whapea kau whaaleaga le Observer. Ua ou vaai i le tele o kala sese a le Observer i le masinga lenei. Ia. Ma e, ma e o le tulaga le isi vaega o lo o manao e afe i ai se ta faasoa le ia te ua. Ae le o se vaega foi lele o se tala e i ai sona faataua mo le tamaoaiga ma le, ma le, ma le atinae o Samoa. A ua matua faamamafa mai lava e le Observer le saofai foi lea i le ata. Ia kasi ngā mea. Ua matua faamamafa mai lava e lenei nusipepa, talofa e. Now, se i fai atu lau tala. Po sa pe saofai le Palemia i luga o se nofoa pe saofai i luga o le wheelchair. Tulou le gagana pe saofai i luga o taligalu pe saofai i luga o tulou o se maa. O le a lona atinae o Samoa e maua i lea ituaiga tusitusiga? A o se solitulafono. O le a se, o le a se mea a tatou iloa tonu po o le a le nof, pe nofoa pe le nofoa, po o luga o le ea, po o fea, tulou lava le tofi o le atunuu ma le susuga i le Laauli a le Malietoa. O le a le mea, o le a le faataua mo tatou tagata e tou te suesuea ai fua lena vaega? Ae tainane a saofai i le wheelchair, pe saofai i le nofoa faataavalevale, pe saofai i le moega o le falemai, na sau i sana malaga faava-o-Malo, o lea e silafia uma lava na susu mai le susuga i le Palemia ona o le togafitiga o lona aao. A le a sese o le aka. E leai o le mea ou te fai atu ai le ua leai lava ma se isi mea e toe tusia. Ua uma. Ae o le tele ia o issue manaia na talanoa ai ia Winston Peters ma le tatou Palemia. Tele o issues, o issues na sa tatau ona tatala e le Observer. Ma taumafai latou e tatala i tua le taua ma le aoga o le fonotaga lea sa fai. Faapena foi ma le fonotaga a le sui mai Isaraelu. Ae ua alu nei vaiaso po ua tolu po ua fa po ua lima alii ia e mea o le a lava e loke lava le ata o le Palemia. Faapea foi le se digital photo. E le taua i te au ngā mea. E ke le po la la mea o le whakawa le observer ngā mea pe po kau kau leanga ulu la kusikusi A o le fesili le ia taua. O le fea le mea taua, a o le fea le mea mo'i e sili atu ona fia iloa e le atunuu pe na feiloai ma Winston Peters nai lo le fia iloa e le atunuu pe se nofoa, pe se sofa, pe se kuloua. Kulou le faafofoga a le atunuu. E le o fia popole toeaiina ma olomatutua po o le a le mea na saofai ai, kulou lava le taua o le Alii Faaola, vaeatu foi. Mea foi la tatou le mafuaaga lena ua matua faataua ai ma taua ai ma laualuga lea manu o le asini. Aisea? Leaga na tietie ai Iesu. Ia te au la i le vaega lea, e le taua le vaega, tulou lava, na tietie ai le susuga pe na saofai ai le susuga i le Palemia, a o le mea sa tatau ona outou kulikuli mataia pe mo'i pe sa feiloai sao. A. Ma issues pe sao issues. Pe sao issues ia na talanoa ai. Talanoa ai. Tusa o le mea lena sa tatau ona matuai outou sueni i luga pe faamaonia na feiloai sao lava le Palemia ma Vaovasa Manaia Winston Peters, ae pe mo'i foi na talanoa ni mataupu ia. O mea na. A ua oo lava i lenei ata. Ua oo lava i lenei ata ua outou o e tau suesue ma tau suegi po o le a. O le a se faataua e maua ai se tatou free visa? E maua ai se tatou vaalele? Fatu, ua leaga o lea tatou te taumafai i le Treaty of Friendship.